Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari keluarga besar MRT Cubo-Cubo mengucapkan turut berduka cita atas terjadinya bencana alam di ranah Minangkabau, Sumatera Barat. Semoga keluarga yang ditinggalkan tabah dan sabar menghadapinya. Dan semoga Sumbar kembali pulih seperti sedia kalanya. Atau indak? Itu sajo nyo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dari situ jadi mancari masalah je dek lah. Den bunuang ah. Ndak sodang ang den ni. Jangan bagalo binamiang je. Den nak malawan. Jurus angin ribut. Hoi, inyak den ah. Lari ang ya. Situ ang kiranya. Aja, salang je den leh. Wah. Ang, satu-satu nak kono yang. Jurus ayam kau. Jurus-jurus nang jadi nampak enggak jurus? Iyo, bayo limang kini. Kenyang. Siang lah. Kenyang. Hah. Tagak jurus kenyang, inang. Ha. Kenyang. Tagak jurus kenyang, inang. Leh bagak kenyang. Kenyang. Iyalah. Kenyang. Ha. Iya. Badek manangih ang dah. Ani burang ah. Cincin permato di jari kelingkiang. Cincin siapo nan adiak maliang? Tolonglah jawek tanyo dan kanciang. Ah, lo mak saro nang lah. Ngeh, ngeh. Nyiang. Nyiang. Ah, tolong ang sikok di. Ya. Kalian jo baru konciang. Hei, lari kalian eh. Nyuruh aja kah? Afdol lebih kejam pado PKI tu lah. Yo. Hei, kalualah kalian. Dah. Ni mau karo tu. Den tahu, den tahu kalian di ma. Den tahu, den tahu. Den kalian arai. Kalua. Kalua lah. Oi. Kau nak arai. Kalian arai kan beko kah? Anak bati. Kalua nan den dah. Copek. Kami, Mek. Ah, kan iyo dah. Eh, gaek, gaek. Oi, lah bara umua? Tongok tonang lah. Kan iyo. Karo lu nak bati dah. Umua bara? Umua siko surau leh. Indak. Kami lah gaek. Porak, cokak. Kami lah gaek. Cokak, kini cokak, siang cokak lah baliak ka. Kami gaek, ang umua bara? Dongan dengan cik. Ki, eh. Malawan jo baru lah. Dongori tek urang lah ngecek. Apo nak masalah dek cokak tori ajo? Iko, iko yang mulai dulu ah. Ini duduk dulu. Duduk dulu. Hei. Aduh, duduk dulu. Ni ah, duduk, siko duduk lu ah. Eh, siko. Di mana? Makan jago jawi den tu ah. Empo ni molok jago. Duduk, eh. Baa nah sabonanyo nan dah. Ayo, Ceno. Kenang mulai dulu dah. Anu mulai lu. Jangan ngecek ang tadi ko rumah den, minta rokok ang. Prabowo, Prabowo nang ka den. Ang anit-anit nang. Kecek lah, ngecek apa nya? Hah? Kecek, ngecek dah. Nyo bitu jalan caritonyo. Kan paja ko miliah Anit. Ah, tu? Dia miliah Prabowo. Wah, lah paja. Woi, mang dua. Jikok joget kok bulu deh. Indak sembayang? Hah? Indak sembayang. Tu dong urang obang iko. Oi. Atau baa ndak sembayang? Tontu lah den sembayang di musajik. Alah, tontu urang nan sembayang di musajik tu masuak sarugo. Oi, sembayang tu tiap agama lah, weh. Eh, ah, tanyo den cek lu. Hah? Oh, sembayang di musajik iko, apo ngana? Apo ngana? Apo ngana den? Yo. Yo, cako porik macam bunyi. Hah? Porak dah dulu selesai ni bikin iko. Leh sah sembayang itu. Daripado dah sembayang dah. Jangan cek dah sembayang. Islam ni dari ketek nang ko kah? Allahu Akbar. Nang garim dah. Ado nan sembayang dah. Mano ka taupik ko tu, ah? Hah? Entahlah, den litak ah. Ang gilo. Tu be gilo urang. Makan dulu ah. Kumang. Ih, be makan. Bukan tu turuik den. Eh. Pakai nah. Ang yang maraso pilik, ang. Ang pilik. Mano pilik, ang? Hah. Pilik koriang. Ko maju ang lai. Hah? Pailah pulang. Pulang dak? Pulang. Pulang dak? Pulang. Ini, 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 tunggu, tunggu, tunggu. Den, warik ni litak bana, gilo nasi ka sapinggan baiak. Tu urusannyo den. Hah? Urusannyo den. Eh, litak bana warik ni, gilo nasi ah. Ni ndak bitu den tu, eh. Samba den di rumah tingga ciek lai. Kalau banyak den agiah. Ang mano nan pilik? Ang mano nan pilik? Eh, jan delong itu deh. Jan kalobihan amik. Jan. Aduh, kone tu kalau liak. Tu ah. Aduh, loteng leh. Lah. Ini lah, lah. Ado yang makan lu. Adi. Ado, Kacik. Ado yang tunggu pek teras tem ko, motor di. Ah, kekuatan. Eh, dah habis je ko jo dah. Dia, dia, dia. Dah. Lamo nak cakap. Iko kalau lah gaek, sakali cokok lah, ampia mati. Macet. Eh, mati lah, Kak. Ubek dah. Duh. Oi, nyak, nyak duduak. Nak kapotan. Yo, duduak lah sinyak, jan, yo, banyak lah gaya. Kau ba kondak, mana ada duduak siko, ah, iyo, kan awak lah tuo-tuo kan, jadi itu, ota kota, ota kota. Ko lomak nak makan juo, makan juo. Iyo kali. Dia mah ado samba ado nan apo? Lomak ajo. Ah, tambah. Ado garam ajo. Garam. Lah lomak dah tu. Garam apo? Lah lomak dah tu. Oh, lah. Ai, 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 ai. Talang jo gigi ang tu. Garam, godang ko nah. Colek gigi tu nah. Itulah mewah lah makan, deh. Tanah larang kayo. Cubolah kalau lomak. Loteh lah nama dia tu leh. Tak rokok satangah. Hah? Sudah makan, Sabatang iko rokok den. Ko lah serius, ko iko nan terakhir kan. Nomor 6. Den nobe pun ada, Bang. Yo, kalau juang ndak bisa milak, den lewat lah caro. Dia bari kindak pulo. Sialah rokok dia pun nak makan itu pulo, ah. Oh, wah, wah. Ha. Ha. Aku mari basuruak, nah, dang rokok. Iyo, pada tahu urang. Tahu urang ko. Kejap lah. Ah, cayie den inyo. Di negara-negara cayie kalau tahu urang. Tu, nan ngomong ini ko, den. Apo? Dia basuruak lagi ko. Apo, eh? Awak ni lah gaek deh samo-samo bajuang dulu, eh. Kan utang negara kan kayo lah banyak. Tu, urusan ni jawab. Hah? Ah, urusan ni. Pikia lah pajak ka pado maha. Pajak maha, minyak naiak. Itu kan pikia lah. Ah, jadi dia mamikian, utang, kok den ka mambayia utang kan samo tahu ang, kok sawah den lah tagadai, kok porak den lah tajua, kan samo tahu ang kalau den bayia kan. Jadi jalan sasatu nah kalau manuruik den, awak tukailah presiden lai kan itu. Jadi sia nan rancak kalau jadi presiden nyo akang? Kalau dek den yo si Anit. Si Anit? Si Anit. Si Anit mah kah? Anit, Anit, kacomato mah. Eh, Anit. Porong, si Anis namo itu dah. Den Anit namo den. Kalau den, indak si Anit tu lah. Asa? Den Prabowo. Den nan rancak jo, iyo jadi dari aparat jo lah, ndak jadi presiden nggak bitu nan, nah. Iko ang lah samo-samo porang, jadi antu, si Anit ang piliah. Ah, tu bah. Hah? Tu bah. Den Anit den. Cubo ang piliah Prabowo ko. Anis den. Jan lah nang nah. Anis den. Eh, ang kalian kan piliah Prabowo nak? Hah? Den Anis den. Oh, barangkek lah nasi kurang. Panik den ang kalian. Eh. Rokok den, rokok den, rokok den nan magiah jako, jan nak mang bawa pulo. Eh, kamang kalau buah lah, lah, ado cito lah, lah manumah den lah, ngedang. Jadi, cubo lalu ka muko rumah den. Apa rangkek lah nasi kurang? Muak den ngiang. Hah. Udah pecah. Den ang tambah, den ang tambah. Hah? Demi buyuang leh. Sanang ka salah gini-gini nang. Aku samo Andi kaduo dah. Presiden mana si, apo nah untuang dek kalian dah? Pajak tu nolong ah. Bang. Den ang situan. Lobi name ang mampak den. Itu balik den leh. Iyo, urang salah, urang salah. Apa yang salah, eh? Akak rabun ya. Teganya saudaraku. Teganya saudaraku. Ai, samaha ko pun, nah, ubik lah, ubik ni lagi. Ko baiak ubik asam urat lah. Ni nak asam urat kio lah. Ko ubik ambil. 17 kali 1. Eh, Pak, lopeng awak partamo minum ubek, Pak. Lopeng awak kaduo minum ubek. Kau kecek nah, den ka. 17 kali den minum ubek, ubek a ko agiah den. Pak, pakai kacamato yo, Pak. Beko baliang mato tu, Pak. Pakai nah, ha. Ah, nan ka nampak den ni. Ari antah siang antah malam tu hobi. Malam tu urusan preman baduo tu. Lalu ka rumah tu. Kan nak rumah ya, Kak. Ayo, ini macam lah. Nampak. Ni kayaknya di rumahnya dah. Nampak. Pocah si manik agak. Wangi. Nampak je, nampak je. Dia nyuruh, dia nyuruh. Ah, jan lari ang, jan lari ang. Jan lari ang. Ang ni buka rasio ang. Indak. Kau buka rasio ang. Indak. Janda muda. Ado yang buka rasio ang. Janda muda. Jan, jan, jan. Ang kini ka ganti rugi atau den buka rasio ang? Ka ganti rugi ang atau ka den buka rasio ang? Jan macam-macam ang jo den. Daripado ganti rugi den, elok den adu domba gaek baduo ko leh. Cari aman lah den lah ya. Den pitih yo ndak ado. Tapi nan ado kecek, cek, eh. Ah, nan kecek, nah. Siapo pun tang, urang oto tang, eh. Ah. Kan kami. Ah, tu ndak bara tu. Dia mangalap aja leh. Lah, lobi namuah ampak den. Bitu nyo kalian tu. Bacurak an cirik ni, kau tembak dek Balando dulu den salamat an. Itu kecek ka den. Itu keceknyo. Itu soboknyo sakali kan, ya dah. Ado lunya-lunya, boleh apo lah, ado aia. Aia nak sanang ati, makan ubek den, cari paja lah. Kalau bin amik empat den. Hah, pai lang. Cari 10. Tanam ubi ko kalau jadi pitih tumbuah. Cik, banyak lah. Nanti godang, beral tu. Konek siko lo. Angin hari ya. Mang doh. Hah? Bang, ngaren tu. Odang, odang toi, nen lah. Badi ang tu ngaren. Dang, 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 dang. Nang, ang iko. Wah, tu, tu, apo cek wah. Dang, so, sobok si apo? Ah. Ye, rongik banyak lagi. Si Makondo. Tuan aja. Nah, si kuo rongik banyak ah. Iyo, an ninyo. Apo? Nan potang juo, baru tenju tu juo. Iyo, ampiang ka tangan ni den lai. Ah, tu lai nak batiang. Ampiang, ampiang. Ah, tu. Ah, tu kan tu, kabuik ni den. Si Oto yang Andia ni, ni si Anik ni, apo ah, deh, ni deh. Ah, tu. Nah, tu jahit kecek ni, banyak. Si Anik tolong lah. Apo tanam, ado tumbuah lah ni deh. Nak tumbuah, nang ubi dang ah. Ni dang esek lai. Ah, kan itu, ah, ni. Utang banyak tu saya lah, ini. Deh. Pandai bona paja ni. Den sobok si hotel tu baliak nah, ni. Yang dunia. Bitu nyo. Iyo. Eh, ti bangkik tobik semerangsang tu, nanti kaki pulang dulu. Ni rumahnyo. Iko ko rumah, ado poin deh. Mang leh. Ki baru aja dah. Tahu paja den rambo urang nan Minang dah. Ai den nak muak den mangik paja. Rambo urang nan Minang tu. Mansur. Mansur. Toi. Lumang. Itu sauk. Kau anu gantung aja situ ah. Sarok. Ndak pulang dari rumah takah ni kan. Ko tuju diang. Di ma ang kini, Toi? Di ma ang kini? Ha? Di rumah paja lah, Kak. Jatuah leh bangku. Dua. Dua, kelelang. Kua pulo iko lai, Kak. Deh, tuan doi. Den paja, deh, kok. Kok porak den paja tu kok, Kak. Den yakin mula den. Ni pasti nyari den jako. Tak ado indak. Den nan buruak-buruak nan tanam nyo ubi di parak apak den nah. Iko nan tanam siko, ha? Iko nan tanam siko, ha? Paja siko. Iko. Eh, jatuah. Hentikan, Sumanto. Ha, akhirnya kita bertemu juga. Ha, Hermanto. Badan cabuik dulu. Balik siko tanam. Ha? Sarok ang lah nak ka rumah den, yo? Ang aja mambuang kecek le, banyak mana ang mangadu-adu den nampak den. Kanang nan mapuan. Atu tu tuju diang, ah. Eh. Ha? Sini lapang lah. Ha? Ko lapang lah. Lah, hilang. Alah, biar miak nampak den. Ya, ah. Concang iduik mati, ang. Iyo, concang mati. Iyo, leh, gapo? Ang ladiang ang agak ragu den. Batua. Tajam mana malin nyo, Kak, yang kalau itu? Ragu dah, dia pangkuang lah, pangkuang bakarek, tetanus ni beko. Ah, tu bah. Ah, campakan. Eh, ayo. Main dah kita. Ayo. Mau apa? Ah. Macam konten. Nagiang cimandi. Mana, poti nang ah. Mangangkik ke ni, oh. Ndak pandai ang. Eh, bentrok, Pak Jadi. Bentrok, Pak Jadi. Bentrok, Pak. Oh, piyu lain, eh, tumpe preman tu, meh. Tolu, tolu. Bunuh-bunuh lah, bunuh-bunuh lah. Angin mudah nak lagi. Kalau Eh, mati-mati enggak? Iko lah tak nak cayia, cik, baru. Tahu ang den nak bayu lamo jo. Main cik, cik, cik karo, leh, jadi. Eh, nggodang dong. Kolah. Ayo kalah sekutu veteran tu lah. Kau nak cari duduk lah, dah. Togak ajo lah. Ndak, Den. Eh, ndak omong tu. Melok lah, Den. Kayak kan lah. Siap, Piang. Mati lah. Patah, patah taliang. Ai. Apa gini? Apa gini? Piang. Ulangi kon dua. Oi! Eh, tu dah buruk nak potang kai dah. Tunggu, tunggu, nuang. Ang, ang, dak sodang ang, den, eh. Kanan laju, nak. Ado urang, eh. Lari ang, ya. Kayo urang. Rokok lah tu. Jai! Metro, Pak Haji. Metro, Pak Haji. Metro.